Después el 4 años, desde previni el uso del mga reventador na ciudad de Zamboanga, el autor del ordinanza, Konsehal BG Gingona, ta prepara ahora con el amendamiento del ordinanza, siendo estipulado con este para visita otra vez después el 3 años de implementación. Ta planya sila ahora, regula ya lang con el uso del pyrotechnics y nunca con el reventador. This year, studya kita bonamente, baka pwede kita as el gobyerno as rebenta firecrackers, no? Como tan sponsor man kita pone Christmas lights sa City Hall, pwede siguro también kita man aloka cuanto po, cuantos pondo para dale fireworks display, no? The cost of or of making a fireworks display, I'm assuming mas minimal sa kontra na gastos ng mga aksidente, na kema, no, na mga injury na cuerpo. So mas worth it niya lang as lang fireworks display sa gobyerno. Ta pensa el konsehal para pone con el un pyrotechnic show alin ng Paseo del Mar para el Año Nuevo este venidero año 2018. Asigun pa con él, debe siyempre preveni el uso del firecracker o reventador para preveni el mga firecracker related injuries que por cuantos años ta mantene zero casualty na law del Zamboanga City. Hopefully, sa asi kita rebenta firecrackers electronic ya. No may akil style di aton de antes akil mano-mano tase, no? Hindi pa to, Bendili ka. manual pa. Bendili ka agad, no? Imbes kita celebra New Year na junto na pamilya, alya kita na hospital. Ya revela el concejal que del celebración del Año Nuevo, plano era del gobierno local el hace un show de pyrotechnics na Paseo del Mar, pero no este por sigui, siendo aquel tiempo. Ta esperanza kita el orden mismo del presidente Rodrigo Duterte que man total ban con el reventador na entero nación. Esperanza según kita que manada cambio para el ciudad este año. Albert Luna, Dateline Zamboanga.